Hi guys, welcome to my channel. My name is Sake. Iyabuyisa intombi yasemaqatheni, iyabuyisa umlobokazi. Welcome to a new vlog, a Christmas vlog.
sathathe i-break. Anidinwe. Oh, ndingaphili. As you can see ke guys, nditshintshe into makoti attire or wear because kuza i-inlaws zam. So ke funeke ndinxibe kakuhle, ndindiliseke ndibe ngumakoti. Guys, ndiphekile, ndenze irayisi, ispinatshi, i-pumpkin, ndizokwenza ichakalaka ngoku, ndigqibile ichakalaka. Ndenza ne-chicken, ndiyifrayile, ndisabeke nee-wings, and ndenza ne-lamb stew, ndisasete nejeli yam, isaseta ndifake efrijini. Ngoku nomyeni nam sigqiba ukwenza i-snack, uset up i-snack. Yeah, silindile ke ngoku sebezawufika bathi yeah. Oh, I love you guys. Ndiyabulela uThixo esasigcinele kule channel. Asiphathe kahle, sitye kamnandi Christmas yethu. Nonwabe ke guys. I love you loads. Guys, ndigqibile apha zi-wings, gqibela upheka. Zi-wings, i-chicken ne-drumstick, ibe i-pumpkin, ibe i-coleslaw, ibe si-spinach with potato, ibe i-rice yam ke ngoku. Shota ke wendenze i-beetroot. Nanku ukutya kwam guys. Ndibonisa i-lamb stew yam. Here is my lamb stew. Nansi lamb stew yam guys. Guys, ndigqibile upheka. Now ndilinde ii-visitor zam ziyaza manje. Yena uyobaxolela. Ndihleli phansi phakam. Uyakufika. Hayi, ngoba namhlanje ndoleya. I think this miss. Kaleli lomntana.
Oh, hayi nathi siyakhuleka madodana noji Christmas ngapha. Ingayitsheli ngapha ninqabe into zenu ngapha ngejeki zenu. Asizithatha angesenze. Siyayiqonda nizange ngokuba nizobona apha. Sizazoza. Sithi kongoyiza nobona apha ngalamini amabhasi unayiqonda ngalamini amabhasi. Umshaka.